Tere, head vaatajad! EKRE'l on oma kindel valijaskond, kuid rahulolematud hääli tuleb aina juurde. Kord lahkub erakonnast üks, kord mitu liiget. Ning tekib küsimus, kas erakonnas tõesti pole demokraatiat ning sõnaõigust kellelgi muul ei olegi kui ainult Helmetel. Kohe selgub. Ja stuudios on kaks lahkunud EKRE'last. Peeter Ernits, endine sooloog, endine Maalehe peatoimetaja ja muidugi Urmas Espenberg, kes lisaks EKRE'sse kuulumisele on ka näiteks kirjanik ja ka uute uudiste vastutav toimetaja olnud. Kuidas siis on? Kas teid survestati EKRE'st välja astuma või tegite seda ikka puhtast enda tahtest? No igast vandenõuteooriad, et miks nüüd ja enne eurovalimisi ja... Noh, iga üks mõtleb oma rikutuse tasemel. See plaan on juba pikka aega, kui ma olin EKRE juhatuse liige juba siis, enne eelmise Riigikogu valimisi. Ja kui sa näed, et Martin, noh, praegu on Martin parteijuht, räägib, et Eesti on EKRE on kõige demokraatlikum erakond. Aga samal ajal käib selline porno, et otsused langetab ainult perekond. Kui tulla nüüd tagasi, varsti tuleb uus kongress. Ja perekond, Martin praegusel juhul, üritab läbi suruda sellise põhikirja muutuse, et edaspidi aseesimehi kongress enam ei vali, vaid nimetab erakonna esimees isiklikult. Esimene punkt. Teine punkt. Aukohus on mõtetu. See on nagu iga erakonna südame tunnistus. Kuna ta langetab, võib langetada otsused, mis perekonnale ei meeldi. Aukohus pole vaja. Kolmas, kui tekib võimalus, tekiks võimalus. Ma arvan, et seda enam ei teki kahjuks, et EKRE saab jälle valitsusse. Siis ministreid nimetab erakonna esimees ainuisikuliselt. Juhatus ei puutu asjas. Muuses ka eelmine kord ei puutunud. Juhatuse liikmed kuulsid ministrite nimesid alles volikogus, mis kogunes ministreid kinnitama. Kas seda, ja see on porno ju. Kas seda ei ole veel tulnud, et erakonna esimees saab enda ametiaega ise pikendada? Selliste... Sarnane Vladimir Vladimirovich Putini. Kuigi mõtlen sisu, kuigi meie konkurendid püüavad rääkida, et signaalid tulevad Kremlist ja ideoloogiliselt, siis minu sellised andmid ei ole. Küll aga erakonna juhtide käitumine meenutab väga diktaatorlike režiimide ja praegusel hetkel Kremlit valitseva Vladimir Vladimirovich Putini käitumist. Urmas, teil on sama aru saanud? No ma kasutaks seda klassikalist, seda põhjus ja ajend, eks ole, nagu see tuvaks alati esimese maailmasõja puhul, et põhjused on muidugi palju vanemad, kui see 18 sekundil antud hääl, see on nagu ajend rohkem. Aga no, siin Peeter tõi juba välja, et personali probleemid kõik määrati sealt väga kitsa ringi poolt. Ja samad ministrid. Ministrid, eks ole. Kõige olulisem teema oli meie EKRE jaoks. Jah, et me ei kasutanud ära. Ei valimiste kas kaotamine või tuunimine, et nad oleksid usaldusväärsed. Teie usud teie valimise? Ma sain ka viimaste Riigikogu valimistel väga palju jääli. Ma panin Šveitsi märgi rinda, et kuna kui tehakse see audit nii-öelda sõltumatu Šveitsi uurijate poolt, siis võibolla võib ingata kergendatud. Ja ta peaks olema usaldusväärne, et aga praegu sõltkel on need küsimusi see... rohkem kui vastused ja, ja see valimine muuses alles oli, Venemaal kasutati sama meetodid, eks. Ja kui ma vaatasin varasemaid asju, kui Moskvas näiteks, Moskva ja Leni või Peterburg on sellised demokraatlikud paigad, kus valitsejad, diktaatori ja tema partei toetus on alati madal olnud. Noh, selline liberaalsem seltskond, eks. Aga kui eelmistel valimistel, Venema valimistel, kui tehti seda pilooti, siis oli enne e-häälte lugemist, oli, ma mõletan, Moskva kaarti, oli kõik need ringkonnad, mis seal olid, olid mitte ühtse Venema, mitte ühtne Venema ei võitnud seal. Eks? Nii pea, kui tulid e-hääled, oli ühtne Venema oli võitnud. No mingid anomaaliad. Mingid anomaaliad. Näiteks Põhja-Tallinnas oli 7000 uut valijat ja kõik nad andsid e-hääle ja mitte EKRE-le ega Isamaale, vaid kuskile sinna vasakul. Aga see ei ole teema praegusel hetkel. See ei ole teema, jah. Need sisulised on või ei ole. Et küsimus on selles, et EKRE jaoks, meie jaoks oli see ja Mart ja Mardi jaoks oli see noh, kõige põhilisem ülesanne.
ja kõige põhilisem ülesande täitja oli infotehnoloogia ja väliskaubanduse ministeriks. Ja kui kaadripoliitikat pannakse sinna inimesi, kes peaks hoidma nii kaugel eemale ministri toolis kui üldse võimalik on, tänu nendele oma ettevalmistamatusele, küündimatusele või juhuslikule valikule, kui valitakse üks minister liha restoranist enne volikogu. Suvaline, teadmata, kes tunneb küll arvutit, ma räägin Kaimar Karuseks. Ma olen ise volikoguseks. Ja ma tegelesin ise Mardi Palvel nende kandidaate otsimisega. Ja pidasin läbi rääkimise. Ühel neist oli isegi nagu iti mehele selline pats. Kes see oli? No, ma ikka nimetan. Nimesid, et me... Ja see on oluline. Oluline see ja esitasin need dokumentid parteijuhile, keda võiks. Parteijuht ei pidanud vajalikus isegi tutvuda sellega. Ja võeti liha restoranist Kaimar Karu, kes tunneb küll arvutid väga hästi. Aga teadmata tema ideoloogilisi ja vaateid ja need asja. Ta saatis pikalt. Kuidas teil oli siis? Kasutati aega, ei kasutatud ära. Nii-öelda lörtsiti seda lühikest ajaaket, mis oli Mart ja Martin Helme oma tegevusega. Ei kasutanud ära. Või kui oleks paranoia, et kuri tegelikult mängisid selle auti, et ei võiks seda teha. Niimoodi. Aga sellega ja nüüd rääkida taast otsa selle obstruksionismi. Toompeal, seda umbes saamine. Ja põhjus on see, et e-valimised olid. Siis vaadaku peeglisse Martin ja Mart. Kelle pärast need e-valimised jäid tuunimata? Ja nüüd möllate seal ja jaurate seal. See on oma valijate petmine. See on kõige põhilisem sõnum, mida ma tahan öelda. Mitte see, et igas parteis on oma siseelu ja kes kellega käib ja käib. Aga oluline see, et see... 100 000 inimest laias laastus, kes on ekrat valinud. Perekond on neid lollitanud ja jätkuvalt lollitab. Annab neile petlike lootusi. Teades, et nende juhtimisel erakonda parketil ei lasta. Kuidas teil oli, kui te läksite nüüd alles iljuti ära erakonnast, mis te ütlesite ka? Tähendab, mul on, ma ütlesin nagu, et põhjused jäid poolel, et Peeter kohe selle personali juttu rääkis ära. Aga olid tõsised kommunikatsioonivead. Ja kui ma olen seda brändi üles ehitanud ja ma näen, et minu töö läheb raisku, siis mul on paha olla. Esiteks see loosung, et ei sõda ega, või rahu poolt, see pöörati, et te olete Venema poolt. Isenasest õilis, aga see oli kommunikatsiooniviga, seal oli näha kohe, et peale seda hakkas alla käima. Siis... noortega üldse ei tegeletud, noored on ju meie tulevik. Ja meil oli Helen Rebane, nii-öelda sinisäratuse juht endine. 25 aasta või see noor särasilmne pedagoog. Ja kui Helen, ta sai ka edukalt valimistel, kohalikel valimistel edasi kõik, ja pöördus parteijuht Martin Helme poole, rääkides, et kas teda on vaja erakonnale. Ja Martin Helme ütles, et pole vaja, on vaja Merry Aarti, kes on nii palju tekitanud probleeme erakonnale meie kõige suuremas piirkonnas, Mägi Eestis. Kui parteijuht ütleb, et noot sänas ilmselt aatelist inimest ei ole vaja, on vaja mingit vettinud, see näitab kõike. Ma püüdsin 2 kuud Elenit, et ei lahkuks, see oli eelmine aasta. Ja paremgi on... Ja need on, siis on suvaline näide. Ja Indrek Särg, nimesid on palju. Kes hakkas just tõusma Tartus ja nullit ära. Kas see vastab tõele, et enam-vähem igakord, kui keegi erakonnast lahkub, siis ikkagi käib selline korralik vabandust väljenduse pärast pasaloopimine ka? Sest et nii nagu ütles Kairet Remmak Krasman, kasutades seda sama sõna, ütles, et sellist loopimist ei oodanud ja isegi ähvardati, et ta ei lahkuks kodust enne, kui ta oma linnavoliniku kohast oleks lahti olnud. See Kaireti draamat väga ei jälginud astudes, aga võtke müür, eks ole. Ja kui te hakkate müürisest, miks Piisatorn Viltu väes? Väidetavalt Bonanno, kes oli see arhitekt, pale kivi või ets panemata. Ja kui sa võtad sealt müürist need kive ära, mõned kivid on väga olulised. See müür võib ümber kukkuda. Mõned on, ei ole nii olulised, müür seisab edasi. Et võt selline olukord on, et ma ei tea. Me oleme olulised kivid, aga me oleme vähemalt kõvasti panustanud. Igal juhul, mina ei ole seda brändi üles töötanud, aga ma
Vaba Mõtte saate juhina aastaid, kus lõpuks oli tervelt viis Vaba Mõtte klubilist ja ma saate juhina me olime Riigikogus. Ja ma arvan, et mul on ka väiksed teened, et EKRE üldse pildile tõusis. Kuna see oli tõesti saade, mida vaadat igal pool. Ja, aga see selleks. Aga kui sa näed, et see mängitakse maha, kõigepealt ajaakent seda ei osata kasutada ära, kui hakatakse enda kõrvale mitte tugevaid inimesi otsima, mis oleks elementaarne minu jaoks, mis taas ärakonnas. Kui püütakse lähtuda sellest peale kaebustest ja nedasi ja paranoiast, et see on ju juhatuse liikmena, ma nägin ju. Jälle spioon, jälle reetur, jälle välja visata nedasi. Kas see on see kaine peaga kaasajal oleks see mõeldamatu? Ja see tähendab, et ja põhiline minu jaoks on see, see 100 000 inimest neid lollitatakse. Perekond lollitab neid kahjuks. Ja need usuvad teadmata, mis tegelikult toimub ja sellega ei saa nõus olla. Nii et sellega ei ole mina nõus. Ja selleks räägitakse mingi pasaloopimine. Ei ole, ma ei kavasse mingit paska ja ma arvan, et EKRE bränd on, mulle meeldib see. Aga inimesed peaksid teadma praegu selle juhul, mida selle 100 000 häälega tehakse. Et, ja kuna see on see MTÜ, peaks olema võimalikult läbi nähtav kõikid erakondadel, mis seal toimub tegelikult. Ja see on oluline, mitte see, et kes kellega käib ja juhil on alati võimalik ja õigus valida enda meeskond. No siiski ma usun, et kui EKRE liikmed praegu seda saadet vaatavad, siis nad ütlevad, et kibestunud inimesed räägivad, te kandideerisite ju ka erakonna esimeheks, et kuidas siis on, kas see on kõik ikkagi sellepärast, et ei tulnud seda võitu ja siis peab... Mitte võitu ei tulnud, vaid eelmisel aastal, noh, pärast seda nähti, et see on kindlasti nagu mingi Prigožin ja vandenõu. Mina olen Prigožin ja kusagil on taga kindralid, eks ju, kes on... Prigožin. Kui valimistulemused oli, siis Mart Helme ju kargas püsti ja ütles, et tsitaat on enam täpne. Süvariik ei läinud läbi perekond Helmet kukutada. Nii, järelikult, kes on süvariik? Mina. Aga no, nii haiget juttu on väga raske ette kujutada, mina ja süvariik. Aga taust on see, et mulle ei antud isegi sõna kongressil erakonna esimehe kandidaadina. Kuigi ma olin registreerinud õigel ajal. Ei antud. Teine asi, kui uued uudised palusid eelmisel päeval minu manifesti, tellisid minult, eks? Keedutasin uutele uudistele. Tund aega hoid üleval, see andis perekond käsu selle kaotada ära. Nii et enamik kongressi delegaate isegi ei saanud seda lugeda. See olite vist uutes uudistes ka, et kuidas see oli? Ma ei olnud. Ma lahkusin 2019, kui ma saan Riigikokku, siis ma pidasin viisakaks. Ja tõin, siis tegin need veel need paperid, eks ju, oma lühikese teesidega sinna peale panin kongressi. See korjati umbes 10 minutiga ära. Nii et kui see on demokraatia, siis ausalt öeldes, mis me siin kaagutame, et Venemaal toimunud valimised ja nedasi on täpselt sama. See on nii uskumatu, kui seda rääkida, aga see on. Ja peale selle, kui ma kongressil kandideerisin, eks, sain muidugi uskumatult palju hääli. Ja... olemata teinud mitte mingisugust kampaaniat mõni päev enne seda üles seadus. Ja peale selle kehtestati mul lämmatamis nii-öelda käsk vaikida mind surnuks. Sellest hetkest peale uued uudised ei tohtinud ühtegi rida minust avaldada. Minu materjali, mida ma saatsin jätkuvalt, ei avaldatud ja edasi. Kui see on demokraatia. Aga ma ütlen... Te kinnitate seda siin kõrval. No, ega jah. Aga kibestumist on asja väga olnud. Autoritaarne juhtimistiil, siin ei ole, noh, sa võid ise valida, kui sa parteid juhid, aga noh, see on läbi nähtav ja mind häirib just sektantlus ja suguvõsa upitamine. Ja küll tandemid... No, Eeva oleks saanud ka napilt, eks ju? Ja tandemid on olnud poliitikas, no, Kallased ka, eks ole, isa ja tütar. Okei, aga kui tuleb seal järgmine sugulane,
Aserbaidžaanis on vana Aliyev, noor Aliyev. Natukene liige. Ja Aafrikas riikides paljudes, eks. Ja. Aga Eesti ei ole, Aserbaidžaan minu arvates, ei ole ka mingi Aafrika riik. Kuulge, aga kuidas te nii kaua seal vastu pidasid? Võt, see on see eestlase selline, ja. Eestlane irmus pika linnaga. Ja küll mina mõtlesin ka juba, aga ma mõtlesin, et hea küll, aitan seda, aitan teist, aga siis mõtlesin, et tuli see ajend, et see, võt nüüd tuli ja nüüd ma pean niimoodi tegema ja niimoodi ta läheb, et see on ka tõesti, et näiteks keegi ei uskunud, et esimene maailm seda, ei Nikolai ega Wilhelm ei uskunud, sest nad olid lähisugulased. Wilhelmi tütar oli ju Nikolai naine, aga näed, seda tuli ajend, oli see Sarajevo. Nii et see oleks ikkagi varem või ilm juhtunud, et lihtsalt küsimus oli millal. Taust on see, et no mul on ju palju kaasvõitlejaid, kes on praegugi seal. Ja kuidas seal sees see meeleolu on? Et kes ikkagi toetatakse Martinit või keegi julge välja öelda? Minu sammu järel ma olen saanud uskumatult palju heakskiitu ja ka partei seest. Aga miks seda keegi välja ütle? Vaadake. See tähendaks, miks te ei küsi näiteks, kus aga Venemal keegi küsi, et ka, no, miks Navalni ei nimeta oma lähemad võitlejad, eks? See on Kolumaa vangilaagrit, parimel juhul 15 aastat või no, siis aga me oleme ju vabas riigis. Jaa, ma räägin, kas me oleme, ma ütlen, me ei ole Aserbaidžaan, me ei ole Aliyev, et ei ole praegu noorem Aliyev ei juhi, nagu vanast juhtis vana Aliyev Aserbaidžaani. Aga elu on palju huvitavam kui... Kui vaadata seda lähedalt ja mitte põdeda mingisugust paranoiat, eks? Ei saa nõustuda, mina ei saa nõustuda, kui ma näen seda. Ma olen aidanud väga paljusid lugupeetud inimesi erakonnas ka, keda on tahetud välja visata. Ma olen juhatus olnud üks vähesed, kes on hääletanud ja küsinud, kes ta on, miks? Spioon, kelle spioon, ma ei tea. Iga üks on väärtus. Ja neid asju ei saa sellega nõus olla. No. Mm-hmm. See on sama asi enne küüditamisest, et miks te ei kutsunud siis politseid. Eks? Mm-hmm. Aga siiski... Kui sa ei saa seda... Ja miks ei saa nimetada ühtegi nime? Selle pärast, et kohe algab nõiajaht neile. Eks? Aga siiski lihtsalt teie sõnade kinnituseks, siis ikkagi peaks erakond juba tühjaks jooksma, et kui alati inimesed täiesti neid... niimoodi tunnevad, siis nad peaksid välja astuma. Alati on enamik, võtega info ei liigu, sina kui vana see info juht, eks on lihtliikmed, on sageli patriootlikud ja teavad oma osakonnast, sa oled ju piirkonna juht olnud Põhja-Tallinn, aga nad ei tea, mis toimub. Küll aga teavad seda väga hästi erakonna keskastme juhid ja tippjuhid. Nemad siis sellised ei taha oma kohast loobuda või? Mitte kohast, aga kui nad teavad, mis sellega kaasneb, eks? Ja kes on näinud seda. Ja ega see ei ole kerge. See, ole? See on väga raske otsus, eks? Ja ajakirjanikud on minu küsitlenud korduvalt, eks? No nimeta, kas või niimoodi off the record, eks? Ma ei saa seda teha. No. Sellisel juhul ma tean, mis sellega... Ma panen oma endised kaasvõitlejad põletuvad maa taktikaga nii-öelda tulle, nad viskan. Mm-hmm. Ja kokkulepetest ka ei peetud kinni. Ei peeta kokkulepetest kinni. See on ka üks elementaarne asi. Nii ja me ei ole rahast rääkinud veel. Ja ebapiisav finansseerimine. Ma arvan, on noh, näiteks erakonna raha asjad on üsna problemaatilised. Ajakirjanikud võiks tuurida. Noh, näiteks minu andmetel on partei juht annud ühele juhatuse liikmele suuri laene, aga kuhu see on läinud ja mis on juhatus ei tähendab. Erakonna raade eest siis. Erakonna raades ma räägin. Eks. Ma arvan, et seda võetakse, erakonna sees on neid inimesi ja jõud, kes tunnevad tõsist muret. Aga see on mööda minnes. Nii et ma saan aru, et te ikkagi ütlete, et erakonna rahasid käsitletakse enda rahadena. Ma arvan, et las keegi uuri vajakirjanik tegeleb sellega veidi. Need vastus oli enam... Parem sellest ei ole räägitud, aga ma ei hakka rohkemaks minema. Kui rikkuna juht lihtsalt kurdan selle üle, et mingisugust rahalist tuge nagu ei saa, et sa teed praktiliselt ÜKT-d nagu ühiskondlik kasulikul sööd ja noh, aastaid sa juba saad vanaks, eks ole, ja sa pead ikka neid telke välja lükkama, kedagi ei ole, noori ei ole, et noh, niimoodi ei saa edasi minna. No samas annetusi antakse, kus see rahale siis läheb. No see on, aga mõtlen jälle, ma ei tahaks, et me läheme fookusest välja. Mm-hmm. Et vaata, siin igas erakonnas on neid, võib jutte lõputud rääkida ka meil ja igal pool, kes kellega läbi saa ja öeldakse, see on pori pritsmine. Ei ole. Põhiline sõnum minu jaoks on see, et kuna see on poliitikud tegelikult, nad toetuvad, see on need aksjad, hääled, inimeste hääled, eks?
kes on andnud siiralt oma valimistel toetanud teatud lubadust, kuna partei juhid annavad mingid lubadusi. Ja kui neid ei täideta ja küüniliselt ei täidetakse ja räägitakse igasugust muud, siis on oma valijate lollitamine. Seda ei saa lubada. See on kõige põhilisem praegusel hetkel EKRE selles kriisis. Perekond on mänginud erakonna auti. Nende juhtimisel parketile tähendab valitsusse ei ole mitte mingit pääsu. Ja praegu Martin üritab muidugi pääseda Brüsselisse. Aga räägime korra sellest Brüsselist. Praegu on ju Jaak Madison ka kenasti seal kandideerimas. Me oleme siin juba ka Peeter teie suust kuulnud, et Jaak Madisoni suhtes tuleb mingi laimukampaania. Kas see sama oli osa sellest, et nüüd ta saab Brüsselis selle neiugu skandaali? Mina ei ole vana jumal ja ma ei tea. Aga seda, mida ma postimeal ütlesin, seda ma teadsin, et see on tulekul. Mis selle sisu on, ei teadud, mina ei tea ka praegu, aga ma tean ka nii palju, et on veel mõned nädalad ja suure tõenäosuga tuleb veel mingi hetk. Aga see on jälle, nüüd on, ma olen endine ajakirjanik ja uuriv ajakirjandusega tegelnud aastaid. Kui ma oleks praegu, oi jumal, millised lugusid saaks ja võiks juba praegu kirjutada. No aga miks te siis ei räägi või kirjuta need? No, kindlasti on enda, ja teeriks oleks väga tore. Aga mõte, ma ei ole praegu kusagil toimetuses ja on palju muid no, tegelikult. No kuulge, te tegite ühe Facebooki postituse kõik tsiteerisid. Aga ma ütlen siiski, et noh, päris õhust nüüd see toetus ka ei ole. Et seal on rida teemasid, mis puudutavad väga sügavalt seal maa inimesi hakkama saamist. Ei, ma räägin, ja see nagu baasi loob, aga ideoloogiliselt on siin ideoloogiliselt on väga palju ehkesugust erakond on hädasti vaja. Ja, on vaja. Ja kui keegi räägib siin, et ma olen erakonna vastu, kaugel sellest, küsimus on reaalselt erakonna juhtide, võiks nimetada isegi, kas mitte kuritegelikust või igal juhul valijate petmisest, lihtsalt petmine, porno on selline, ja sellega ei saa nõustuda. Sest meie toetus, ma väidan, et ka järgmisel ülejärgmisel riigikogu valimistel, ma räägin, meie ikkagi EKRE, on riigikogus kindlasti pääseb. Aga kui sinna pääseb 3-4 perekonda ja mõni nende ustal sulaneks ja teades, ja perekond teab, perekonnad teavad, et nad tagavad endale praeguses, nagu üks mu erakonna liikmest sõber on nagu öelnud, et kui võtad mees või partei juhtub oma naise ja need asjad, siis on 10 000 pluss puhtana kädeneks. Suurepärane töö, eks? Ja kui nad teavad seda, et neid niikuinii ei võeta nende juhtimisel, aga mõnus elu Toompeal pole paha ju 3-4 perekonda. No raha jookseb igal. Raha jookseb. No, kahe peale 10 000 puhtana käden pluss, eks? Mis küsin, et kas sa tööd üldse teevad või ei tee teie nagu? Vaadake, riigikogus me teame, on võimalik väga palju tööd teha ja mõned teevad ka väga palju. Aga mitte Peeter näiteks luges kõik eelnevad läbi. Aga tegelikult peaks palju rohkem tegema. Aga ma küsin, et kas EKRE liikmed praegu, kes riigikogus on teevad tööd? Ei saa siin, Leo Kunnas on väga... Ööistung on väga piinarikas, ma tean omast käest. Et selles mõttes... Mitte Leo Kunnas, et teised ei tee. Ma räägin see nii palju, kui ma tean varasemast, et kõikides fraktsioonides on saadikud ka praegu, kes on tõelised rahvasaadikus, kes teevad oma tööd ja siin ei saa nagu öelda, et üks partei on, vähemalt mulle ei ole andmed, on nagu täiesti vasapead, aga olneb inimesest. Aga kuidas nüüd on? Ikkagi nädal aega peale Euroopa parlamendi valimisi tulevad ka EKRE esimehe valimised. Kas seal on oodata seda, et Martin Helme vastu siis keegi kandideerib või lihtsalt need teie sõnad jäävadki selliseks iluseks jutuks? No oli ju teada, et Jaak nagu pidi kandideerima, aga pärast jutuamist... Kuidas see siis käib, et Martin ütleb, et lõpeta ära kõik punkt ja Jaak teebki ilusa näo päe? No väliselt on nad muidugi suurepärased nii-öelda suur sõprus igavene ja need asi. Aga tegelikult Martin vist sõimas täna teise? No mina ei tea, mis seal toimus ja see ei ole minu asi, aga reaalne pilt on see, et praegu on ka Martinil, ma ei ütle, et elu ja surma küsimus, aga et pääseda siit hädaurust. Ja siis seal sinna saab ka Eeva võtta kaasa ja seal on palju töökohti, mida on võimalik tagada. Ja mitte rohkem on 10 000 pluss käden puhtena, vaid juba mitmekorrust
Nii et ja siis kuidagi, kui sa tead, et sinu juhtimisel erakonda parketile ei võeta, siis võib ju ka sealt juhtida mõnusalt Strasbourgist. Või... Ja ongi, EKRE on praktiselt üks põhjus on see, et miks seal ei ole mõtet enam. No, esiteks me oleme kõik maha maganud, kõik seadused, nimelad seadused jah, vastu võetud. Neid tagasi pöörata on väga raske. Ja mõtlen, ja meil ei ole see, me oleme, oleme loonud sellise, mänginud ennast nurka kapitaalselt, jah. Solvanud kõiki. Poliitika on kompromisside kunst, mina saan aru niimoodi. On. Ja kui sa vaatad, võimule saamiseks ei pea olema kõige suurem, eks ju. Ja võimu ei tohi kunagi käest ära. Ei tohi anda käest ja vastutama oma tegevusega. Näiteks, kui me kaotasime valimised, me kaotasime viimased riigiga, kuigi saime 17 kohta. Aga oleks pidanud, ma olin ka erakonna juhatuse liige. Ma tõssin korduvalt selle küsimuse, et võiks arutada, mida me tegime valesti. Me ei ole kunagi midagi valesti teinud. Me kõik on kõige paremas korras. No, kui sellist juttu räägitakse, no... Aga kuidas siis on, et teie hinnangul täiesti rahulikult võiks EKREga näiteks minna Reformierakonna või Eesti 200 või sotsidega koalitsioon isegi, kui seal tuleb juttu rohepöördest, kõik ja. Teemad, mis praegu koalitsioon kõik on, jah, vabandust, et siis ma teien täna. Et kõigiga on võimalik leida või vähemalt peaks proovima leida ühisosa, nagu öeldakse loll sõna lauale, mis on ja laualt ära ja päeva lõpuks ja sellised sõnavärred. Aga ei tohi mängida omal antud toetust praegusel hetkel 100 000 inimest nii-öelda kapitaalselt nurka mingisuguse idiootsusega, et ei valimist rikkusid mängu ära. Kui sa ise oled selle jama loonud, eks? Siis ühesõnaga partei juhina oleks mina igal juhul leinud ja loobumata mingitest meie või erakonnale olulist asjadest. Täiesti võimalik on. Aga sellisel kujul, eks ju, on see Savisaare aegse Keskerakonna saatus. Ja ütleme, kõiki neid erakondi on vaja, et ütleme, võtame kokku, eks ole, liberaalid. Endine EKRE liiga ütleb, et kõik erakond on vaja. Kõik on vaja. Reformi erakond on vaja, liberaalid, aga ole need millise kokteili koos. Hoiavad vabadust, eks ole, nii-öelda sellist isikuvabadust. Konservatiivid hoiavad traditsioone, hoiavad Eesti vabariiki keelt kultuuri, neid on kindlasti vaja isamad ka. Ja ka sotse, kes rõhuvad siis nagu võrdsusele, et hoiavad sellel silma peal. Ja see ongi dialektika. Dialektika mitte tundmine maksab kätte. Sellepärast, et dialektika on alati vastandud. See on täiesti ja võitlus ja lõpuks on midagi saadakse. Aga see ei tähenda, muidugi võib reeta ja oma nii-öelda huvisid visata tulle või prügikasti. Aga õige partei juht seda ei tee ja see on võimalik teha, kõik saavad aru sellest. Ka parteiste parteide juhid, eks? Ja kuigi vana Euroopa nagu osab partei, konservatiivsed parteid nagu, nagu öeldakse soinistusid. Niimoodi, et mitte reetmata põhimõtteid, aga just sellise inimliku käitumise ja ütleme kogu aeg, kui sa kõik läbi sõimad, siis nagu ei tule sellest kõigile pasunasse andes, niimoodi ei solvates. Eesti inimene ei taha seda. Eesti inimene armastab või paljud armastavad otse ütlemist, eks ju. Aga sihi päraselt ja järjekindlalt nii-öelda solvamata nagu Martin Helme viimasel suvepäevadel ütles, et kuseme säärikusse. Ma kuulasin seda juttu, mõtlesin, et see oli esimene suvepäevad, kus isa Mart ei olnud selleks. Ma mõtlesin, et Martin tunneb ennast väga ebakindlalt ja selleks, et nii-öelda inimestele meeldida. Tõsi meeld ütles, et me peame kusema säärikusse. No ja, aga see on selline detail, eks ju, aga... Millest üli tuli? Miks meid ei võetud kolmikliitu? Miks kolmikliit lagunes, et nad valisid isama läks, eks ole, reformi ja sotsidega? Jälle see ahvimäng seal kongressil, no milleks seda vaja oli? Ja. Ei ole vaja liialdada. Et siin on nagu palju asju on selles kompotis. Et ei ole siin mingid Porto Frankot, kui on ikkagi EKRE.
Jaa, see tolle ööl, ma ei tea, mul on ikka selline... Nüüd südamest inimesed kohe naudivad seda olukorda sinna. Kangastub selline pilt, nagu ratasel on see nagaan, seal kuklas kogu aeg ja tal öeldakse täpselt, mida ta peab tegema. Aga see on nagu kirjanduslik liialdus, et noh, selle ööl midagi juhtus, aga meie ei oleks tohtinud asja viia nii kaugele, et see asi üldse laguneb, et... Seal see juhtimise küsimus, see oli juhtimise puhas küsimus ja lasti ei tohi ju, sa oled, noh, see sama jälle, kui palju ekret rünnati ja kõik, mis iganes, eks ju, ja igasugused jälle, et kui Savisaare keskerakond oli aega, et siis on sama joont, jätkab ekre ja need asi kõik, aga ja kui sa nüüd saad, noh, õnnelike juuste kokku sattumisel, eks ju, siiski võimule valitsus, eks ju. Siis hakkad regulaarselt nii-öelda, nagu öeldakse, saapasse kusema ja praegu toona peaminister Ratas pidi jälle vabandama. No, mäletan väga hästi seda atmosfääri seal fraktsioonis, eks ju. No, ma aitsin ka seda koos hoida seda koalitsiooni, sest et partnerid kogu aeg olid rahul olematud. Milleks, kui me kolmekes oleme koos, näiteks, eks, miks sa pean sulle kogu ütlema, kuule, et et sa kusen sulle sarikusse või igane mölakas oled või ja siis kui sina oled parteijuht või see valitsusjuht, eks pead siis tasandama, et tegelikult Peeter ei tahtnud seda nii öelda ja ikka jätkema kuidagi. No milleks mängida tulega, noh? Kuna meie saate aeg on kohe läbi, siis ma ikkagi küsin, et ega te endale mingit uut platformi siin vaikselt ei loo, et ikkagi väga konkreetsed sõnavõtud, väga konkreetsed arvamused, et kas on teise erakonda minek või mis see plaan on? No minul on paus, väike paus, et ma siin... Et minna isamasse? Ma ei tea, aga kõigepealt ma natukene võtaks aja maha ja vaataks asja üle järele, aga järgmised valimised on alles 25, nii et no, need on nagu nii läinud. Ja siis ma otsustan ja vaatan, mis edas saab. Mul ei ole erinevalt, ma tean paljudest, ei ole kellegagi eelnevalt läbirääkimise olnud. Ma olen pidanud seda sellises prostitutsiooniks ennast müüa juba varakult. Eks? Ei, pole midagi olnud, kõik on minu enda isiklik tahe. Ja tegevust on piisavalt palju. Palju raamatud on kirjutada, maalida, need asi. Täna valitsi mind Eesti Maakarja seltsi juhatusse. Palju õnne. No, eestlaste vana, eestlaste lehm, eks ju. Mille eest tuleks tõsiselt seista, eks on nii-öelda, tegevust on piisavalt palju. Ja mina saan koolilapsi viia vaatama Berliini, Pariisi, Milanusse, turiste Vietnamisse, Taisse, Laosesse. Kuulge, aga kas siis jookseb see erakond laiali nüüd või ei jookse või et sõnad siiski? Ma arvan, ta ei jookse laiali, sest inimesi on, ma rõhutan, et sellist erakonda, kui ta ei oleks, peaks tegema. Tegema. Et erakonnas ei... Selles ei ole küsimus. Küsimus on, kuhu see erakond on viidud. Ja samamoodi ta, ma kordan uuesti, see on Savisaare aegse keskerakonna saatus. Noh, kokku jooksmine, nurka mängimine, kuni selle maani, kui asendub. Ma ei ütle, et keskerakonnal paremini läks, kui Ratas ja tema kamp võimule said, eks ju. No jah, nüüd aga, räägitakse, et see on ühtegi selleks. Mandaati, nii et keskerakonna. Igal juhul, aga ma ei tea, mis seal juhtub. Rahulolematud on piisavalt, võin kinnitada erakonna sees. Aga kõik mõtlevad oma saatusele ja kes tahab Putini Venemaal näiteks olla Navalni. Ja öelda, et minu võitluskaased on need, ja kes võiksid hakata riiki juhtuma. No selge, igatahes suur tänu teile väga ausate mõtete eest. Oli isegi endal üllatav Urmas Espenberg, Peeter Ennits, suur tänu täna stuudiosse tulemast ja suur tänu ka vaatajate, nii kohtume nädala pärast.